Itaa panuwan tinapnap kang runa na wanwanawanan ti lokal a gobyerno ti Baguio. Puno ti Baguio City ti City Camp Logon. Kaya puta kadawyan ang malaylayos gapu iti kaado ti basura amang pulpulat iti paggayusan ti danom. Impatengmet dagiti masaknan nga opisyal ti barangay nga adulatan dagiti saan a disiplinado nga umili nga gibilbiling iti basura da kadagiti kanal iti bat nga adun adaras a nalayos ti nasaw a lugar. Adda report ni UCP TV intern Clytel Abelianes. Baligi nga inlipas ti maintenance team ti Baguio City Disaster Risk Reduction and Management Council ti clean up ken ti clogging operations da iti City Camp Lagun. Kalpasan ang napasaran ti tudo, at damanen dagiti basura ang nayanod manipod iti nagduduma a kanal. Dagos ang may patpatumpal ti pan nakadalus ti screen, babaen iti CCTV. Tapno saan ang mapulatan ti pagayusan ti danom nga agturturong iti tunnel. Kaduan ang paggapgapuan dagiti basura ket iti sentro ti syudad akabangibang ti Lower Rock Quarry Barangay. Sigun ken ni Angelo Tabayoyong, residente iti nasao a lugar, tinawen nga adda ti basura iti lagun, gaputa adu dagiti agibalbaleng iti basura kadagiti kanal. Dapat yung basura sana ma'am, wag itapon diyan sa para hindi babara sa kanal kasi pag malakas ang ulan tataas ang tubig kasi pag nabaran yung kanal. Sigun mat ken ni Lower Rock Quarry Kagawad Elicuardo Suwalog, kanayon nga agronronda dagiti barangay officials ken tumultulong para iti clean up drive. Kadwa dagiti volunteer a residente ken agtutubo. Adu dagiti agipulpulong kadakwada a violator ngem awan ti maranranaanda tunggal agrikos da. Meron din kaming mga metal screen na inilagay bawat boundary namin para konti na lang sana ang bumaba pero marami pa rin nakakalusot, mga 20 tonelada. Tapno maliklikan ti pan nakalayus da iti kanito nga da tinapig sa atudo ken bagyo, pinalagipan namanen dagiti kabaranggayan da. Sa mga kabarangay namin dito na malapit dito sa Lower Rock Quarry, lalo na sa mataas, sana ay magtulungan tayo, tagulan na naman, kailangan makuha natin ang mga basura natin para hindi kami mahirapan dito sa baba. Sigun iti City Disaster Risk Reduction and Management Council, adulata ti mang kolkolektar da a basura, uray addan ti screen amang sagat iti basura. Ken adulata dagiti saan a disiplinado nga umili kadagiti barangay iti aglikmot ti City Camp Lagun. Na-rehabilitate yung buong tunnel. Meaning pinalaki nila, inayos nila para hindi matrap doon yung mga solid waste. So kaya niya yung volume ng tubig. May mga instances talaga na like 2018. Siak ni Clytel Abelianes para iti Pagilian.